Talofa lenei foi aoauli Samoa o le faaopoopoga o tala lauleitio Polenisia. O le tele o fanau e vaeta mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika, ae o loo numera tasi lava le tele o fanau a Samoa e vaeta mai Niu Sila. Ma e le laitiiti le faitau o fanau o loo vavae atu faaletulafono i fafo, faatusa i le oo atu ai i le 40 i le 50 tamaiti i le masina. O se numera tele tele pe a fua le faitau aofai o si o tatou atunuu. A o le tele lava o Niu Sila. Ia, a silasila foi la i le Tulafono, e pau lava le mea e vaai ai le Tulafono o le best interest a le tamaitiiti. E le vaai le Tulafono i matua e biological parents, e le vaai le Tulafono i adoptive parents, e vaai le Tulafono i le tamaitiiti, the best interest of the child. A o mafuaaga ia mai le talosaga e alu mo le lumanai manuia. Muamua, aoga. Faaauauina ia lelei aoga. Lona lua, maua galuega lelei, fesoasoani i le tausiga mai o aiga i Samoa. Ia ma mau faamatalaga lava ia e sau i totonu o le talosaga e faamalieina ai le faamasinoga. A mea o matua ia, e laliliu e le tamaitiiti o ni matua e lelei mo le vaaiga o le tamaitiiti. O lo o faaauau ai lava ona faia pea faatalanoaga i le va o Malo e lua. Talu mai le masina o Setema o le tausaga talu ai lea na taofia ai le toe vae tama o fanau a Samoa e tagatanuu o Niu Sila. I nisi o tala, o lo o faalauiloa pea e le Matagaluega o Leoleo ata ma suafa o tagata e toalua o latou sailia. E aofia ai Simeona Fiauai Sauiluma o Samusu Aleipata, 26 tausaga le soifua, na alu ese ma lona aiga i le aso 23 o Iuni o le tausaga nei. O le isi, o le alii o Kolio Fuivai, 14 tausaga o Vaitoloa, ua atoa ai nei le 14 aso talu ona tuua lona aiga mai le aso muamua o Iulai. E ui ua toe maua tamaitai e toalua lea na sailia foi e leoleo i le masina talu ai, ma toe faailoa mai e le Matagaluega i le amataga o Iulai, ma latou faafetaia ai le fesoasoani. Ae o fautuaina e leoleo le lautele lipoti ane i le 22222 po o le 842222 po o se ofisa o leoleo lata ane. O le malaga a le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao, Leuatea Polataivao Fosi Schmidt i le aso faamanatu o Tokelau ma le Pulega o le Malo o Niu Sila i le faaiuga o le vaiaso ma faasolo mai ai i le vaiaso lenei. Faaauala ane ai le talosaga a tagata o le Territory o Tokelau i le Taitai o le Malo o Samoa mo se uafu e taula i ai lo latou vaa lea e pipii ai i le uafu i Matautu pe a taunuu i le tatou atunuu. Peitai, e le o taimi uma e taula ai i le uafu e pei ona molimau le sui o Tokelau ma talosaga ai i se fesoasoani a le Malo o Samoa mo latou. Matou vaa, e leai se uafu e taula ai i Apia. A sau le meli tele foi lele po o le vaa suauu tele, ona tuli ese lea o le matou vaa e alu e kalu lava mai o. Ia vaai le le mafaufau tele lau Afioga i le Palemia. Ae pei e faalogologo atu i Tala o le Tupe, pei lava e 7 ea pe 8 miliona lea e maua e Samoa i le matou vaa pe a taula. E sina uafu faamolemole lau Afioga, sina fasi uafu lava e. Ia la fai mai ona tulai mai loa le tou fasi la ua toe tele i luga le tau ae sa pau i si toeaina o Stui. Lona uiga la lau vaega lea fakaofo e mafua ai, a o lau vaega lea le fasi. O atagia le saunoaga a lea tamalii e le gata i lona tautuua'i, ae o le faasinolima. I nisi o tala, ua aumai ai nei le faamaoniga a Lana Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II i le Sui Tauva, le Afioga Tuiā Puafuatogi Letoa, ua filifili e avea ma sui usufono o le Palemene mo le Malo Tutoatasi o Samoa, le itumalo palota o Safata 2. E tusa ai ma aiaiga o le Fuaiupu 84(2) o le Tulafono o Faiga Palota 2019. Ua faamauina ai le aso 13 Iulai 2026 i Tala Faasolopito o le Malo Tutoatasi o Samoa le toe fo'i aloaia mai ai o le Afioga a Tuiā e faaauau lana 5 tausaga o le Palemene lona 18 a Samoa. Ina ua ia filifili ai e alu ese mai le HRPP ae opogi le FAS o lo o taitaia le Malo talu mai le 2021. Ua mautū mai ai le faipule o Safata 2, ae ua avanoa foi isi nofoa e lua o le Maota Faitulafono mo Vaimauga 3 ma Falealili 1, talu faaiuga a le Faamasinoga o Palota. E le na o tupe se mafuaaga e oo ai tagata e asiasi i le nofoaga o tausi ai fanau sa sauaina a Samoa, le Campus of Hope i Tuanaimato. O le Aso Sa lea na molimauina ai le vasega o fanau aoga mai Vanuatu o aooga ai i le Iunivesite Aoao o le Pasefika i Alafua, le USP Vanuatu Student Association. O le agaga o le fai viiga faatasi i le Sapati ma fanau o i le toomaga moe puapuagatia lea na molimauina ai, e le gata o le lotu, ae o le aai faatasi le tuanai saofafai i luga o le fola ma tamaiti faasoa ma viia le agaga o le alofa, ae o foai o taumafa o lea taimi, ma faaauau ai lava ia latou faaevagalia o pesepesega ma talatalaga. Ma avatu ai foi le faamanuia a le Pulega o le Campus of Hope, le SVSG Samoa Victim Support Group, i fanau aoga a le USP Vanuatu Student Association. E toalima leoleo a Niu Sila ua aumai i lalo o le polokalame o le faapaaga a leoleo Samoa ma Niu Sila i le faamalosia o auaunaga faaleoleo mo le tautuaina o le tatou atunuu. Ua taua le faamatalaga faalauaitele mai leoleo o le matafaioi a leoleo Niu Sila o le faufautua i atinae mo le saogalemu o tagata lautele. O le a faasoa mai lo latou silafia e fautuaina le faatinoga o suesuega faasolitulafono o aoaoga faaleoleo ma so o se isi vaega e manaomia ai lo latou tomai i le faaleoleo i Samoa. Faafetai ai e le Pulega o le Matagaluega o Leoleo a Samoa le fesoasoani mai a Niu Sila i lo tatou atunuu. Tala na o lenei aoauli, manuia taualumaga o lenei foi aso Lua.